Kralj alkohola. Kakvo je ovo jebeno remek delo. Jack London nije samo pisao, čovjek je bukvalno krvario po ovim stranicama. Čitaš, a tačno osjetiš onaj kiseli zadah jeftine brlje i trulog duvana iz neke najgore memljive mehane. Nije ovo ona fancy priča za svilene i napirlitane. Ovo je čist, nepatvoreni zulum nad sopstvenom jetrom i mozgom. Lik mrtav ladan objašnjava kako te đavo iz flaše uzme pod svoje. Onaj teški dert kad ti se duša kida na komade, pa tražiš vajdu tamo gdje je nema i gdje je nikad nije ni bilo. Nema tu foliranja ni prosjeravanja, sve je istreseno na sto, golo do koske. Knjiga te direktno ubaci u najgori džehanem sa onom njegovom belom logikom, onim ciničnim glasom u vugli što ti dok si mortus šapuće da je ceo svijet otišao u kurac i da tu nema spasa. Čovjek se lomata po morima i bitijama, ljušti dok ne udari glavom u patos, pa onda opet nanovo traži neki čar u tom haosu. Jebote, svaka stranica je kao šamarčina koja otrežnjuje brže nego rasol posle 3 dana teškog pijanstva. Ovo je sirova istina čoveka kog je uhvatio takav sevdah i bedak da bi golim rukama zadavio ono koji je izmislio kazan za pečenje, a opet ne može da diše bez njega. Živ pulsirajući haos, čemer i apsolutni belaj od života. Brutalno spakovan u korice.